bwskango toksawi thansani yapri no songwi. Yachakdi khorang, Bubagrani khorang, yachakdi chobani khorang, ani bwsarokni chirikma khorang. Nugwi bo nukya hai norok ta wngdi, khwnawi bo khwnaya hai norok ta wngdi, khani takhuk song. Tini chwng kwtal Delhi ni chini haste Tripura o chwng thanglaina nai tongo. Tai damsani bisingono chini train Delhi yakarnai. Tamoni bagwi chwng Delhi phai chini hasteni jotto borok saimano. Oneke abo jara je kebengnai bodol rok, borokno bo ang sana muchungo. Chwngno sao norok orchestra khaina thango. Chwngno sao norok aro o rwchapna musuknani beraina thango, osombhob. Chwng o ek sapta o 2 tarik simi tini 8 tarik jora 6 din o elaka mane Tripura ni simi chini Delhi jora je phaimani bwswk dukhu kosto mankha, abono chwng pogwi thangwi 5 tei 6 tarik Jontor Montor no ontoto Delhi no chwng kapi rikha. Bharat ha kotor tei o hayungni bororok nukha je tamno hin thansa. Boni bagwi chini hukumu mukumu no twiwi chini kanmung chumung traditional dress twiwi chwng aro rwchapmung musukmung bo phunukha. Aboni loge loge chini Greater Tipraland no twiwi chwng chini Bharat ha kotorni thani chwng memorandum bo yapharkha. Side by side chini Roman script no twiwi CBSE ni chairman no memorandum rwjakha. Aboni loge loge Supreme Court o CAA, Citizenship Amendment Act, je case choli tongmani chini bubagra je rimani, a hearing bo thangkha. Boni bagwi chwng Delhi phaimani successful ebong thinango bo omo hai kheno chwng phainai. Aboni pore chwng teibo kaham khlaiwi chini dophano tisanani bagwi, chini chobano teibo kwrak khaina bagwi, Greater Tipraland manani bagwi chini hasteo bo a 6 tarikni horo jebabe homchang mwswngwi jebabe kwlwi rikha, thinango bo chwng teibo kwlwi rinai ebong chini last fight, last fight chini tei matro 2 mas se tongsugo. Mo 2 maso chwng teibo kwrak wngnai, jotto siklarokno bebakno yakarwi nogo nogo ta hapchidi, para para thangwi ma babuno saidi, kaka nanano saidi, kwkwi basino saidi, Greater Tipraland chwng nango, chwng thansa nango. Thansa wngkhe chwng bebakno mannai. Chwng jodi thansa wngyawi rangni potni lub hwnkha khe chwng kwmai thanai. Chwng simi kwma glak je rangni lub, je potni lub, bobo kwmai thanai. Salsa salsa kwmanai. Buini dophano tisawi kok sawi a jaga bono jibono chini research no twiyano poino nwng twi riwi wng glak. Boni bagwino chwng koina muchungo jotto Tripura hasteni jara tabuk birodhi tongnai rokno bubagrano to ekta chance ridi. O ekta chance bai ontoto chini asa tongo, chwng poito sao, chwng kaisa ya kaisa chwng mannai, ebong mannani digino thangwi tongo. Khai mannai ba, bo superstar da khai, chwng kha da khaiya, bo dil diya to jan diya denga hinwi nai, a moncho saka rwchapma khe sabo hwnsa, sabo hin khorang pa hamdi, ha? Bo nijini borok bai phangdi, Kokborok bai phang rwchapdi. Buini bwsa ba borok nara kosom kwthar bai se kasta aro se rwchap sai. Bo haile chwng ya ble. Nangkha hwnkhe nini bosta kwcham chwng twlang tubui tongo. Bosta sukha chwng, a bosta thubui nokol oro, oro nwng je oro tahno NRC, NRC hinwi chirikhokmani Bangladeshi go back, ha? Chini ha, chini sason hinwi oro chirikhokmani. Nwng khai buino khe bosta chumrikha, nwng khai waisano kut tut thumui nai, Ingres bwrwi rok hai khe tong te kha. Bumung khuna muchung liya amtwi rokno. Boni bagwi tao khe hor hor, agi khe hor hor terenga bo. O, aboni pore khe hor hor susason bo. Tao khe gor gor BJP. Koita nogo thangnai nwng. Boni bagwi Ahai rok tangjabadi, bai Patal, nono chwng koijao, jagan tongdi. Bubagra bai challenge ta khlaidi nwng. Bubagra thaisa pha hwnja sidi. Je bubagra twi nwng toro, nwng sao ani tisi bubagra toro. Biyang twi. Boro proman tong. Nwng bo bai baksa da pori. Na bo bai baksa da jormo wng. Na ni se kusu da bo. Bwtwi rok kha khub chajai. Boni bagwi no chwng onurodh khainai. Bubagra, bubagra no. Phatar hasteni borok jodi bubagra hin tongkha khai. Nwng son of the soil, nwng a hani o bongsoni borok nwng bai khe bubagra hiya. So bumung khui tong. Tang bumung khai tong. Tamni gutala, tamni gutala koi koti rang rogwi nwng ADC o koi koti rang rogwi nwng sono gutala ni kok sa. Ekta gutala wngya. Pai pai chwng Tiprasani bagwi samung tangwi tongo ADC o der bosoro. Thinango tebo tangnai. Hambai. Joto chini media channel rokno chwng jotono saimano 2 tarik Agartala Badharghat ni simi kawi chwng oro 5 tarik ni aichugo oro Delhi o sokphaikha. Delhi o sokphai chwng 5 tarik ni simi sini oro je 2 dini sitting demonstration hai khe chwng oro gono andolon Jantar Mantar khlaikha. Jantar Mantar chwng aswk khui aswk khlai Jantar Mantar je 5 tarik o aro aswk program khlai phaimani pore bo chwng taisa 6 tarik o haini hai khlai mankha. Jehetu abo chwng agini time schedule khlaijak, aboni bagwi chwng 5, 6 tarik o Jantar Mantar o je chini program paimani pore tini je 8 tarik, tini 8 tarik ni chwng je tabuk, chwng tabuk bortoman abo je kok sai tongma jaga hwnkhe Anand Vihar Delhi ni. O jaga o Anand Vihar o tongo tei ang je jara je Delhi o thangnai jotto chini je Tripura ni phainai jotto jatri hai khe Tipra Motha ni jotto warriors, jotto media tei jotto borok rokno kha kaham hamjakmung yapharo. Chwng tini oro omono chini borok khoroksa kwrwi tei dera korok kwrwi wngmani, hai khe khoroksa borok chaya chukya wng tong khe bono help khainani, hai khe khoroksa borok karje tei khlaiwi twlangnani bagwino chwng obo hai chai tongwi tongo. Chwng tabukbo jotto borok jar jar chini je borok phaitani baksa personal, baksa je chini oro dolni bus bai phai tongmani, oboni bagwi chwng tabuk puila thik account khlai mani eko, boni bagwi chini train chwng 1ta o je sakma hinwi samani, tak obono naisik laijak, chini borok jotto phaiwi count khlaimani pore somosto borok oro yapri khlai twlangmani bagwino chwng obo hai khe oro abo khlai tongo, tei chwng oro saima. Phirok sinai chwng chini Tripura hao teisa phaimani chwng oro 7 din kakha. O 7 din ni pore chini je Greater Tipraland ni demand no chwng awaj khlaimani Jantar Mantar no achukmani paitwi chwng tini oroni ruwana risinai. Tei chwng jottono oro tongma chama rok le bobo hai wngkha je thumma oro tongma chamani kaham no mota moti chwng jotono thumani aram khe thumkha, chamani bo kaham no chakha. Tei oboni bisingo chwng tini teisa jottono pal khe thansa khlaiwi, jehetu chwng thansani mari o hinwi chwng oro thansa hinwi phaimani, o thansani mari khe chwng tini tei train bai thansa khlaiwi chwng tei chini hao, chini rangchak hao chwng thangsinai phirogwi ham. Tini Delhi ni kiphilna nai tongo. O kiphil tini rogole ba tong tini rogole je bo hai rok wngkha. O, belai kheno hambai, o jora o media no manmani bagwi. Tabuk jora ta chwng tini chini ruwana wngnai, ruwana wngjak kheno chini tabuk jora kunu kebengmung tongwi huya kho, jotono jani jani bedding patro twi nokhorjak, erpore chini train wngnai, chwng time mankha 1ta ni train o, 1ta ni train o kamani pore to chwng aboni pore bo nailaijaknai, jani jani bogi de kajak no na jani jani district o jani kari rijak no, obo tabuk jora chwng thani detail maya kho, chwng aro thangkha hwnkhe sai manai, chini TWF rok bo hai system o kanai, bo hai system o thangnai. Bo hai rok le wngkha je dhorna, 2 din dhorna aswk tongma. O, dhorna tongma hwnkhe to actually omo kaisa je dhorna tongkhaino je Greater Tipraland ni kok ya. Chwng je demand no twi haimani, o demand asa khaiya chwng manani phaisingno chini thangwi tongo. O manani phaising thana thangtino chini memorandum pathokjakha. Obono jodi chini government obono accept khaiya hwnkha hwnkhe chini Greater Tipraland ni chwng kaibai compromise khaiya hwnwi obo hai khe chini bubagra kaisa saklaimung saklaikha. Kebo kebo uansugwi tongo, je Delhi o thangkha hwnkhe no borok compromise khai phaiyano hwnwi obo hai asa khai tongo. Haiphano tabuk jora chwng chini bubagrani khugo jototuk porjonto kebo compromise khaiya hwnwi satak jora tei chwng bwrwi rokbo obono prochar khainai. Tarpore jara tabukbo asawi tongnai compromise phaisingo thanai hinwi tongnai takhuk song, obo norok kunu dino asa ta khaidi je Tipra Motha rok BJP sorkar bai compromise khainani thango hwnwi obo kisu kisu kok nokhor tongmani, obo kintu tatal si wngnani nangphuru khe chwng chini bubagrano saklainai sabai wngnai ya, kintu tabuk jora chwng kebo compromise khaiya hwnwi chwng obo khe chini demand no chwng oro memorandum rina phaikha. Memorandum bisingtwi chwng teibo sai mankha, chini kagoj sijakha, haiphano o kagoj jodi borok dui number hai khe swnamwi tongkha hwnkhe chwng teibo chini andolon o thangnai, ebong chwng jesa khe phano chini Tripura rajyo chwng Greater Tipraland chwng jesa khe phano swnamnai no swnamnai hinwi chwng obo khe dui din oro obo hai khe chwng dhorna tonglangkha. Karon tamoni himale phaiphuru bui baksa baksa swkang phaikha, tongnani jaga naitugna bagwi onek borok, kwbangma borok flight bai phaikha, jani jaga tongkha. Phiya bo thansani mari bo borok dukhu kosto khai jotono nukmani bagwi tabuk joto chini warriors rok train bai kiphil sinai hinwi phailai paikha. Tongo o jaga o je volunteers tongo, chini active volunteers je YTF ni, TWF ni, janijar block level ni president, district level ni president, tai YTF ni je volunteers rok, bai TWF ni volunteers rok, tai o jaga o tongo committee ni je representative, medical team, da Manob song rok, Biswajit Koloi song rok, borok no naiwi complete khai twlangwi thangnai. Amo je wngmani train o no borok coordinate khailainai, thanglainai, joto cooperate khailainai, kaham khai sogwinani bagwi omo se. Tamni himale salsa salnwi kosto wngmani bai chwng amno dukhu no dukhu hinya, kosto no kosto hinya, hwnwi se swmai tanglai je oro phailaimani kisa masa crisis rokno amo chwng overlook ma khailainai. Tamno hini hima ba chini je bobiswtni je bwskangni naimung hwnkha hwnkhe Greater Tipraland Movement je bubagrani mari o je o jaga logi himani amo si kotor kok kuk hai si.